ne sitai mage na dukha hade kone manaved ubage had dinue vehna pe mat hade sirakle nu pailade premai uttuna kiya siti no age the baby vedna ubage na mage sithe chetna කලබල යන්නේ. වා හිතල බලලා කියන්න. එහෙම හිතල බලන්න දෙයක් නැහනේ. ඒ කියන්නේ ඔයාලට මං ගැන විශේෂ හැඟීමක් නැහැ. අනේ මං දන්න. ඔයාට හිතෙන්නේ අපි මෙහෙම ඉන්න එක හොඳයි කියලා. Yeah.